Habe die Ehre und schee, dass du widder da satst zu Satisfactory. So, gestern hammer unser Stangenproduktion gebaut. Hammer dann auf zwo Stück gegangen, weil's einfach praktischer is für uns. Und da warten mer nur, dass das lar wird. Was is schon immer lar, lol. Is net gedacht. Ja, das geht e bissel weird dadurch, das weiß ich schon. Gut. Solang das da nur so beschäftigt is, solang das noch beschäftigt is, dad ich mal dann die Schraubenproduktion herbauen. Aber soweit ich noch gewusst hab, han das, glaub ich, bei die Schrauben dann drei pro 60. Und da jetzt mal drei. Ah ja, da hab ich noch net geschaut, gell? 40, 10. Ah, 10 pro. 10 pro. Wie viel kemmen da aus? 15. 15. Ja, genau, dann kemmen mer dann drei. Kemmen mer drei anschließen. Müssen mer beide Seiten haben. Okay. Also. Also, also. Splitter. Also ich muss jetzt das so bauen, dass ich beide in die Höh krieg. Beziehungsweise alle drei. Da macht ma das versetzt. So macht ma's. Genau. Also die eine kommt da hin. Der andere kommt da hin. Ja, dann kann ich Punkt 1 da hersetzen. Ja, wo es zur Ding geht. Und da kann ich dann auch hersetzen, normal, gell? Hör mal auf. Ich muss halt das da mal ausladen. Das is dann irgendwann Spot hat. Weil Stangen einer, das da mal einer. Das ganze Erzzeug da mal einer. Stangen werd ich auf alle Fälle jetzt net brauchen. Hab ich noch Erzer? Okay, was, sechs Stangen nochmal. Dann laden mer mal das da jetzt ganz aus. So. Okay. Können wir natürlich auch besser bauen. Aber was ich weiß, wir brauchen auf alle Fälle, oh, da geht's wieder ganz schön weit durcheinander inzwischen. Wir brauchen auf alle Fälle Platten, verstärkte. Weil wir ja wieder. Das geht wohl, ne? Ja, das is das Game, was so viel Zeig rum hat. Braucht man auf einmal sehr viel Sachen. Stimmt. Ich wollte Eisenplatten holen, damit ich wieder welche hab. So, dann geht's so weiter. Dann macht man da jetzt mal, da mal so 20 schon machen. Weil wir brauchen ja für jede Ebene dann. Das einzigst Positive da dran is jetzt grad, dass ma zum Beispiel sagen kann, mir brauchen ma für das nach oben transportieren keinen anderen Aufzug oder so. Dann braucht ma einfach nur die normalen Einser-Aufzüge für Materialien. Das is schon mal sehr gut. So. Haben wir noch die 26. Wie schaut's da drin aus? Beutel. Okay. Gut, gut, gut. So. Die Frage is jetzt bloß. Ach, da wollt ich gar net hin. Ich war mir eigentlich wirklich sicher, dass da Häuptlinge gegeben hat. Vielleicht gibt's die ja noch, ich weiß bloß net. So, drei, vier, fünf war das vorher. Okay. Das war natürlich dann Ebene 1. Die Sachen. Das war dann Ebene 1. Gehen wir einfach mal. Einfach mal so. Also wir müssen mal eh jetzt schauen, wie das da so passt dann. Ich muss da auf, da kommen wir, fällt mir auch grad auf. Da kommen wir aber nicht auf, wenn das da ist. Ich bin auch noch am Überlegen, ob ich so mach und dann das nächste erst. Aber jetzt schauen wir mal. Also. Und das Ganze so. Geht das da einer? Dann brauchen wir da. Wie weit hab ich das da gemacht? Ich glaub, so, ne? So. Das, das, das. Das Positive ist, dass ich ja weiß, dass es schon Ding gibt. Oder dass es irgendwann Treppen gibt. Das weiß ich ja Gott sei Dank alles. So. Jetzt kommt der spannende Moment, wie es dann da wird. Es ist schon krass, wie das immer höher wird alles. So. Ich lass das jetzt mal da stehen, weil sonst kommen wir nimmer auf. Jetzt kommen wir ja nimmer auf. Hab ich eigentlich gemeint. Ich muss ja wieder runter. Fällt mir grad so auf. Ding. Na, hey, was ist denn heute los? Das soll jetzt geh. Das is de falsche, den do brauche mer. Fusionator. So, okay. Jetzt misse mer gleich vom Ding sei, gell? Jo, mir hammer gleich von dem. Do brauche mer uff alle Fälle beide Seiten dann. Das is aa schun mol klar. Dann einfach mol so mache. Gehn mer do mol owwe. Un dann mache mer do. Boah, ich weiß gar net, ob das so oder so war. So, ne? Jo. Okay. Dann misse mer wieder nach oben. Aber das misse mer noch ganz nach. Oh ja, stimmt, das is richtig gut do. Das misse mer do, ne? Okay, jetzt erstmal uffie. So. Ja, genau, das is dann weiter hinten. Do geht dann einfach de Weg weiter viere. Wenn ich das jetzt richtig seh, ne? Wenn ich jetzt sag, ich mach do den hier. Mach ich dann. Is ja trotzdem uff der, das. Das war ja. Na, hab ich's jetzt do, das. Oh, kurzer Lag. Sollt aber gleich wieder weg sei. Ding, ding. Das is das, gell? Macht mer's net fest un dann. Genau. Na, es is einfach so. Das passt aa perfekt. Das is echt crazy. Aber was is denn jetzt los? Jetzt hammer uff einmal das Laggen, oder was? Hallo? Spee? Das versteh ich jetzt net so ganz. Okay. So. Also ich mach jetzt do einfach mol Weg viere. Ja, weiß, dass ich do her muss irgendwo. Dum, dum, dum. Das is schun witzig. Schaue, ob das grad is. Jo. Ey, das is echt crazy, ne? Wie's do alles rumgeht un vor allem, das is ja noch net mol annähernd emol angeschlosse worre. Das is ja noch net mol an Strom angeschlosse, das is das Nächste. Do is noch net mol de Strom angeschlosse. Geschweige denn, dass do unten her war das. Aber die unterste Etage is immer die simpelste, sag ich jetzt mol. Das is einfach nur grad. Fusionator. So, das kann jetzt zum Beispiel, also ich kann's do hersetze, aber das muss ich jetzt aa wieder versetze. Dass ich natürlich do vorbeikomm. Es geht do eini. Dann dät ich do jetzt einfach mol das Niedrige mache. Muss jetzt schauen, ob das von der Höhe passt. Ja, schau, passt nämlich net. Hätt ma schon so gehabt. So. Das is echt crazy, wie das ausschaut. Okay. Mal schauen, da kann man dann. Das Problem an dem Ganzen is, da kemmen dann 40 außer am Schluss, gell? 4, 8, 2, 4. Kemmen 40 unten außer. Also muss ich da dann anschlussmäßig, muss ich die zwoa bauen, dass das überhaupt abführbar is da. Das is auch schon mal ganz wichtig. Okay. Ich muss mir das jetzt mal kurz anschauen, wie das ausschaut von weiter weg. Ich sag jetzt mal so, die Fabrikatoren, die werden wir wahrscheinlich ein bissel anders dann herbauen. Oder wir passen die der Schraubenleistung an. Aber ich glaub sogar, dass das mit dem anderen dann zusammenpasst. Wenn ich jetzt sag, ich hab von einem 120 in der Minute und beide brauchen eine einzige Reihe. Das is schon abartig eigentlich. Das brauchen wir. Na schau, da is schon wieder anders. Da brauchst du nämlich 100 Schrauben. Da is schon wieder die Frage, wie teilt man das? Wie teilt man das? 120. Boah. Ich weiß jetzt schon, müssen wir einen splitten. Ganz oben. Oder ganz unten halt nochmal. Aber oben is, glaub ich, einfacher. Umsplitten, einen zweiten Aufzug machen, der wo dann, oder einen splitten, der wo dann zum anderen geht. Das muss man dann nochmal genau anschauen. Das muss man dann nochmal genau anschauen. Sodele. Sodele, sodele, sodele. Muss man direkt da schauen. Also da gehört dann wieder der Splitter vorn her und da gehört er dann wieder hinten hin, ne? Ja. Den anderen überhaupt. Ja, den unten da, gell? Den da schon? Ja. Da haben sie verbunden. Da muss man aber erst mit Übersicht behalten, ne? Ist aber an einem gewissen Punkt, glaub ich, gar nicht mehr so einfach. Da muss ich hin, ne? Okay, okay. Und die werden alle in der Höhe. Hallo. Auch wenn ich mal sag, dass ich eigentlich gedacht hab, dass man da unten das meiste transportiert, ne? Aber das ist eher so, oh, ich brauch Kalk auf der anderen Seite, oh, der muss da oben. Das ist, glaub ich, einfacher so zum Erklären, dass man das nicht auf dem Ganzen fahren muss, sondern dass man unten drunter die Möglichkeit hat, etwas von der einen Seite von der Fabrik auf die andere zu bringen, ohne dass man ein mords Problem hat. So. Oh, nein. Nein. Nein, nein, nein. Bitte nicht, bitte nicht. Oh, ich glaub, das ist die richtige Höhe. Ja, das ist die richtige Höhe. Awwer ich kann net mol sagen, wo do is, ob das das Richtige is, die richtige Höhn is. Sieht ma einfach von unten net. Awwer es wird wirklich Zeit für Loatern oder so. Dass ma irgendwo Loatern haben, dass ma do uff kann. Awwer is richtig. Ah, ich hab kä Platten mehr. Das hab ich jetzt aa net gedacht, dass das so schnell geht. Oh, das is leer. Es ist leer. Mir können unsere Produktion do aufbauen. Das is sehr positiv. Dann werden ma früher oder später eh gezwungen, dass ma die andere nehmen. Oh, ich wart emol. Ne, is wurscht. Was is los jetzt? Die haben jetzt doch net wieder e Ding herbauen, der wo dann irgendwie das fördert von A nach B. Weil ich grad net weiß, wie und was. Okay, Platten hab ich jetzt wieder. Do fallt ma grad ei. Sollt vielleicht do mol irgendwo e Rampen herbauen. Ich kann jetzt do den herbauen. Dann kann ich das do anschließen. Ja, Hilfe. Hilfe. Mal direkt schauen. Hab ich do en Splitter aa noch gar net herbaut? Hä? Do mit mir los gewesen. Na. Oh komm, jetzt is wieder do Laggy Maggy. Seh ich natürlich von do aus net, ob das passt. Awwer schaut richtig aus. Ja. Gut. Dann hammer do oben. Dann do oben. Ey, das is crazy einfach. Wie viel Zeig do rumsteht. Oh, jetzt laggt's. Ey, was is denn heit wieder los? Hab ich auf einmal so wieder so Micro-Lags. Oder Micro-Freezes. Wo so kurz mal Standbild und dann geht's auf einmal wieder. Was ma net so ganz verstehe. So, dann gehn ma nochmal uff. Uff, uff. Uff. Gut. Boah, es is so crazy für mich, also wirklich. Wenn ma das so sieht. Was do Aufzug obe, uff, obe, umme, hin, her. Also diese Fabrikatoren oder wie die immer heißen jetzt. Die werden wahrscheinlich nochmal weggemessen. Weil, ja, genau, Fabrikatoren. Das kenne ma do net bauen, was ma do bauen wollen. Do werden ma irgendwo noch vierer gehn müssen. Oder do her. Dass ma auf alle Fälle aa mehr bauen können. Wenn ma sich überlegt, dass das alles do nur für Schrauben is. Das is schon crazy. Ich weiß gar nicht, ob sich, eigentlich rentiert sich das doch gar nicht, so viel Schrauben mache, oder? Die Frage, gell, ob sich rentiert oder nicht. Aber hey, mir haben en Teil von unserer wunderschönen Schraubenfabrik jetzt fertig. Überlegen mir jetzt nur, ob mir das komplett so machen, aber wahrscheinlich schon. Bauen mir dann einfach aus dem letzten Erzbohrer da, bauen mir dann Platten und Ding. Weil da haben mir ja jeweils nur Endprodukte, wenn ich das noch richtig weiß, oder? Ah, nein, da haben mir, ah, stimmt, da haben mir Platten nur gemacht. Sehr interessant. Haben mir Platten gemacht. Ja gut, soll jetzt aber nicht das Thema sein. Das schauen mir uns dann irgendwann nächstes Mal an. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns morgen. Also, habe die Ehre.